Ma'ti chetz talt Jesús u yol uva' ye'l inva'j q'exsan tetz viyol Jub'aal Dios nik toksal iq'ii tviTenam. Pet eletz ve't kaaval q'ii tatin Jesús Samaria, tul b'en ve't Jesús tuulb'al Galilea, tul ye'l ichetz sk'u'l Jesús uva' la ich k'ulux Jesús tib'aanil. Pet aq'b'etz ve't Jesús tuulb'al Galilea, tul k'ulux tib'aanil taan inq'a aj Galilea. Tan ma'tich moch tilt inq'a mamalaj ka'eb'al aanima uva' moch ib'an Jesús tu tenam Jerusalén. Tan ex inq'a aj Galilea tu tenam Jerusalén ti' inimal u nimla q'ii ipaal aanxel. Yaane' aq'b'et Jesús impajte tu tenam Caná tuulb'al Galilea, tal uva' taq'vat b'en Jesús u a's ta'l uva. At chetz va'l u vinaj aj tenam Capernaum, uva' iq'esal ich k'atz Herodes Antipas, u mam iq'esal, tul o'yb'al ich ik'aol viq'esal. Tab'i'etz ve'te' uva' at ich Jesús tuulb'al Galilea, tan yaanaj ich kuch tel tzaan Jesús tuulb'al Judea, tul ul ijaj viq'esal b'aanil te Jesús, uva' la ich b'en ib'an Jesús b'aan vik'aol, tan b'iit ich kuch ikam ve't taan yaab'il. Yaane' ech tal Jesús eche': Eche' uva' ye' koqat ink'utx inq'a ech'lal, atz uva' mam yol tilix sevatz tul la' koqeqe in. Xeet Jesús, tul ech tal viq'esal s-eche': Inq'esal, b'an b'aanil sve', tul b'en koq eel val vink'aol, loq'e ye'x kamoq. Xeete', yaane' ech tal Jesús s-eche': Quux, tul quch il vak'aol tan ile b'aan vete'. Xeet Jesús, tul ik'ujb'a ve't viq'esal ik'u'l ti' viyol Jesús, tul b'en ve'te'. Ye'naj ichetz x-aq'b'oq viq'esal ttotzotz, tul ul k'ulchoq ve't taan inq'a taq'onvil, tul echaq moch tal ste s-eche': Il vak'aol b'aan vete'. Xeetaje', yaane' tab'i ve't viq'esal te inq'a b'anolaq taq'on uva' kam oor ib'an u xaak b'a'n, tul echaq tal s-eche': Eve't tzaane' ya' ve't u xamal ti' vak'aol uva' s-ib'ant va'l oora skueeb'al q'ii. Xeet inq'a b'anolaq taq'on, echetz ib'en ve'te' te vib'aal u xaak uva' a's iya' ve't u xamal ti' vik'aol tu oora uva' s-ech tal Jesús ste s-eche': Il vak'aol b'aan vete'. Xeet Jesús, tul qeex ve't Jesús taan viq'esal tuch' jank'al tatin totzotz ti' uva' a' ich Jesuse' u Cristo. A'etz vikaab' ka'eb'al aanima ib'an Jesús uva' at ich ve't tuulb'al Galilea, uva' sma'tich tel tzaan tuulb'al Judea.